Nafsu adalah salah satu cabaran terbesar di dunia hari ini. Ia ada di mana-mana di media sosial, dalam filem, cara orang berpakaian, dan juga dalam perbualan. Apa yang dahulunya memalukan kini dianggap normal dan menentang godaan terasa hampir mustahil, tidak kira berapa banyak Anda berusaha. Pertarungan melawan nafsu seolah-olah tidak pernah berakhir. Tetapi ada satu perkara yang kebanyakan orang tidak bincangkan, mengapa mereka yang ingin kekal suci seringkali bergelut paling kuat. Jika Anda telah berjuang melawan ini secara senyap, Anda tidak bersendirian, dan ini bukan tanda kelemahan. Ia adalah tanda bahwa jiwa Anda berharga. Sebelum kita pergi lebih jauh, mari kita jelaskan. Tiada siapa yang dilahirkan terpilih. Allah berfirman dalam Al-Quran, sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu, di sisi Allah, ialah orang yang paling bertakwa. Ini bermakna sesiapa yang berjuang melawan hawa nafsu mereka, demi Allah akan dihormati. Dan jika Anda telah bergelut dengan nafsu tetapi terus berusaha menentangnya, ini mungkin tanda bahwa Allah sedang menguji dan membersihkan Anda. Jadi dalam video ini, kita akan membongkar 5 sebab mendalam mengapa menentang nafsu begitu sukar, terutamanya bagi mereka yang benar-benar ingin kekal di jalan yang benar. Dalam dunia yang menggalakkan godaan, memilih kesucian bukanlah mudah, tetapi ia berbaloi. 1. Syaitan menyerang mereka yang cuba kekal suci. Pernahkah Anda perasan bahawa semakin kuat Anda cuba menjauhi godaan, semakin kuat ia menarik Anda? Anda menundukkan pandangan, tetapi gangguan muncul di mana-mana. Anda mengelakkan fikiran berdosa, tetapi syaitan terus membisikkan godaan. Anda ingin kekal kuat, tetapi pertarungan seolah-olah tidak berakhir. Ini bukan kebetulan. Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya syaitan mengalir dalam diri anak Adam seperti darah. Ini bermakna syaitan mengkaji Anda, mencari kelemahan Anda, dan menyerang ketika Anda tidak menyangka. Dan tahukah Anda siapa yang paling dia serang? Mereka yang cuba menjadi orang yang soleh. Allah memberi amaran dalam Al-Quran, sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagimu, maka anggaplah dia sebagai musuh. Ini bermakna apabila Anda berjuang melawan hawa nafsu demi Allah, syaitan tidak akan berundur, dia akan melawan lebih keras. Dia mahu Anda percaya bahwa Anda seorang sahaja yang bergelut. Dia mahu Anda berasa bersalah, malu, dan tidak layak mendapat rahmat Allah. Dia mahu Anda berputus asa dan berkata, apa gunanya berusaha? Tetapi inilah kebenarannya. Hakikat bahwa Anda masih menentang, bermakna Anda sedang menang. Allah tidak mengharapkan kesempurnaan. Dia mengharapkan usaha. Dan semakin sukar pertarungan, semakin besar ganjarannya. 2. Dunia ini direka untuk memerangkap Anda dalam nafsu. Mari kita jujur, menentang nafsu di dunia hari ini terasa hampir mustahil. Di mana-mana Anda berpaling, ada gambar, video, dan perbualan yang direka untuk membangkitkan keinginan. Media sosial, hiburan, dan juga iklan terus mempromosikan hubungan haram. Apa yang dahulunya memalukan kini dianggap normal dan modern. Tetapi pernahkah Anda tertanya, mengapa nafsu dipromosikan begitu agresif? Karena apabila orang terperangkap dalam hawa nafsu, mereka menjadi mudah dikawal. Nabi Muhammad SAW memberi amaran tentang zaman ini. Akan datang suatu masa di mana berpegang pada imanmu seperti memegang bara api. Ini bermakna kekal suci dalam dunia penuh godaan adalah salah satu cabaran terbesar yang akan dihadapi oleh seorang mukmin. Dan yang paling teruk, masyarakat membuat Anda berasa pelik kerana cuba menjauhi yang haram. Jika Anda mengelakkan zina, orang akan anggap Anda ketinggalan zaman. Jika Anda menjaga pandangan, orang akan anggap Anda terlalu ekstrim. Jika Anda memilih kesucian, orang akan mengejek Anda kerana terlalu beragama. Tetapi inilah yang mereka tidak beritahu Anda, semakin Anda memuaskan nafsu, semakin kosong Anda menjadi. Allah mengingatkan kita dalam Al-Quran, janganlah kamu mengikut hawa nafsu, kerana ia akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Ini bermakna apabila Anda membiarkan nafsu mengawal Anda kehilangan kawalan terhadap jiwa Anda. Dan inilah kebenaran yang menyakitkan ramai orang hari ini, berasa hilang, resah, dan kosong secara rohani, tetapi mereka tidak sedar bahawa ia adalah kerana hati mereka tenggelam dalam dosa. Jadi jika Anda bergelut, jangan biarkan masyarakat membuat Anda berasa lemah, kerana dalam dunia yang menggalakkan nafsu, memilih kesucian adalah satu tindakan kekuatan sebenar. 3.
Nafsu Anda sendiri, nafs bekerja melawan Anda. Mari kita jujur, kadangkala pertarungan terbesar bukanlah dunia di sekeliling kita, tetapi keinginan dalam diri kita. Anda tahu apa yang betul, tetapi hati Anda masih menginginkan yang salah. Anda cuba menentang, tetapi godaan terasa terlalu kuat. Anda ingin kekal suci, tetapi kadangkala terasa lebih mudah untuk menyerah. Ini bukan sekadar bisikan syaitan, ini adalah pertarungan melawan nafsu Anda sendiri. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh kepada kejahatan, kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku." Ini bermakna keinginan kita, jika tidak dikawal, akan sentiasa cuba menyesatkan kita. Dan inilah realiti yang keras, semakin Anda memuaskan nafsu, semakin kuat ia menjadi. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Orang yang bijak adalah dia yang mengawal nafsunya, dan orang yang bodoh adalah dia yang mengikut nafsunya, tetapi masih mengharapkan Allah akan mengampuninya." Ini bermakna kekuatan sebenar bukanlah dalam menyerah kepada godaan, tetapi dalam mengawalnya. Tetapi inilah berita baiknya. Jika Anda merasai pertarungan ini, ia bermakna iman Anda masih hidup. Perkara terburuk bukanlah bergelut dengan nafsu, tetapi tidak merasa bersalah langsung. Jadi, jangan biarkan pergolakan Anda membuat Anda berasa lemah. Setiap kali Anda menentang, walaupun Anda tergelincir, Anda sedang menang karena pada akhirnya, Allah tidak melihat berapa kali Anda jatuh. Dia melihat berapa kali Anda bangkit semula. 4. Nafsu itu ketagihan, semakin Anda memuaskannya, semakin ia mengawal Anda. Pernahkah Anda perasan bahwa semakin Anda menghiburkan fikiran nafsu, semakin sukar untuk berhenti? Satu kesilapan kecil berubah menjadi tabiat. Apa yang dahulunya salah mula terasa normal, dan sebelum Anda sadar, fikiran Anda dipenuhi perkara yang tidak memberi manfaat. Ini bukan kebetulan. Nafsu itu ketagihan. Nabi Muhammad SAW memberi amaran. Apabila seseorang melakukan zina, iman meninggalkannya pada saat itu, seperti bayang-bayang di atas kepalanya. Tetapi jika dia bertaubat, iman akan kembali. Ini bermakna nafsu bukan sekadar mempengaruhi tindakan Anda, ia mempengaruhi hati dan iman Anda. Dan inilah bahaya yang paling besar. Semakin Anda memuaskan nafsu, semakin sukar untuk berhenti. Sains juga membuktikan ini, nafsu mengubah cara otak berfungsi, membuatkannya menginginkan lebih dan lebih, seperti dada. Dan syaitan tahu ini. Itulah sebabnya dia tidak menyuruh Anda melakukan dosa besar, dengan segera dia membuat Anda jatuh langkah demi langkah. Allah memberi amaran dalam Al-Quran, "Dan janganlah kamu mendekati zina, sesungguhnya ia adalah perbuatan keji dan jalan yang buruk." Perhatikan bagaimana Allah tidak hanya berkata, "Jangan melakukan zina." Dia berkata, "Jangan mendekatinya." Kerana sekali Anda melangkah ke jalan itu, semakin sukar untuk berpaling. Tetapi inilah berita baiknya, tidak kira sejauh mana Anda telah pergi, Anda sentiasa boleh kembali kepada Allah. Nabi bersabda, Allah menghulurkan tangannya pada malam hari untuk menerima taubat mereka yang berdosa pada siang hari, dan dia menghulurkan tangannya pada siang hari untuk menerima taubat mereka yang berdosa pada malam hari, sehingga matahari terbit dari barat. Ini bermakna selagi Anda masih bernafas, tidak pernah terlambat untuk berubah. Jadi jika Anda terasa terperangkap dalam kitaran nafsu, jangan berputus asa. Putuskannya, mohon keampunan, dan ambil kembali kawalan sebelum ia mengawal Anda. Pertama, pergelutan Anda dengan nafsu sebenarnya adalah ujian dan jalan untuk meningkat. Pernahkah Anda tertanya mengapa Allah membenarkan pergelutan ini wujud? Mengapa nafsu begitu kuat? Mengapa menentangnya begitu sukar? Mengapa ia terasa seperti pertarungan yang tidak berakhir? Jawabannya mudah, kerana ini adalah salah satu ujian terbesar dalam hidup. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Aku tidak meninggalkan sebarang fitnah ujian, yang lebih berbahaya bagi lelaki daripada wanita." Ini bermakna pergelutan ini bukan unik kepada Anda. Allah telah menguji generasi sebelum Anda dengan cabaran yang sama. Tetapi inilah kebenaran yang lebih mendalam. Allah tidak menguji Anda untuk mematahkan Anda. Dia menguji Anda untuk membersihkan Anda. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Apakah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan hanya dengan mengatakan, 'Kami beriman,' dan tidak diuji?" Ini bermakna setiap pergelutan yang Anda hadapi demi Allah bukanlah beban, ia adalah peluang untuk meningkat. Dan inilah bahagian yang paling berkuasa setiap kali Anda menentang godaan.
Anda sedang meningkatkan darjat di sisi Allah. Nabi bersabda, sesiapa yang meninggalkan sesuatu demi Allah, Allah akan menggantikannya dengan sesuatu yang lebih baik. Ini bermakna setiap kali Anda menjauhi yang haram, Allah sedang menyediakan sesuatu yang lebih baik untuk Anda, sesuatu yang lebih suci, lebih memuaskan, dan lebih kekal. Jadi jangan lihat pergelutan Anda sebagai kutukan, lihatlah ia sebagai tanda bahwa Allah menginginkan sesuatu yang lebih besar untuk Anda. Kerana mukmin yang paling kuat bukanlah mereka yang tidak pernah bergelut, mereka adalah mereka yang bergelut dan tidak pernah berputus asa. Saudara-saudariku yang dikasihi, jika Anda telah bergelut dengan nafsu, ketahuilah ini ia tidak mentakrifkan Anda. Pergelutan Anda bukanlah tanda kegagalan, ia adalah tanda iman. Hakikat bahawa Anda merasa bersalah, terus berjuang dan mencari panduan. Ini bermakna hati Anda masih hidup. Tetapi inilah soalan sebenar, apa yang akan Anda lakukan seterusnya? Adakah Anda akan membiarkan nafsu mengawal Anda, atau Anda akan mengambil kembali kawalan dan memohon pertolongan Allah? Nabi Muhammad SAW bersabda, sebaik-baik kalian adalah mereka yang terjatuh dalam dosa, tetapi bertaubat dan kembali kepada Allah. Ini bermakna Allah tidak mencari mereka yang sempurna, Dia mencari mereka yang sentiasa kembali kepadanya, tidak kira berapa kali mereka jatuh. Allah berfirman dalam Al-Quran, Surah Al-Ankabut, dan orang-orang yang berusaha untuk kami akan tunjukkan mereka jalan-jalan kami, dan sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang berbuat baik. Ini bermakna, jika Anda terus berusaha, Allah akan membuka pintu yang tidak pernah Anda bayangkan. Jadi jangan berputus asa. Padamkan apa yang perlu dipadam, putuskan apa yang perlu diputus, ubah apa yang perlu diubah, dan jika Anda bergelut, panjatkan doa ini. Ya Allah, kuatkanlah hatiku terhadap godaan, sucikanlah jiwaku, dan bantulah aku kekal di jalan yang Engkau redai. Amin. Jika mesej ini menyentuh hati Anda, komen ya Allah, lindungilah aku dari yang haram, dan tunjukkanlah aku kepada yang halal. Di bawah, kata-kata Anda mungkin memberi inspirasi kepada orang lain untuk mengambil langkah ke arah perubahan. Dan jangan lupa, memberi like dan subscribe tidak memerlukan apa-apa, tetapi ia membantu kami terus menyebarkan peringatan yang membawa kita lebih dekat kepada Allah. Semoga Allah menyucikan hati kita, menguatkan iman kita, dan membantu kita mengatasi setiap ujian yang Dia letakkan di jalan kita. Amin.